Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango babe dongolasu o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola Joela su la bonba wenge di malalanga o kalata Lucas bepasi dom na diboa miemba boti amabo sonate na mumlonde minei. Biana di malanga mo esele biso di longe mwenge mumtoba na mtoba Yesu awedi o nyola bese. Yesu awedi o nyola bese, awedi o sunga wase nyese, tonjanu dube munamo aben, longe la binte yam. Iwie na kwalan binyom, Iwie tin lambo diwom, tonjanu dube munamo aben, longe la buinte yam. Tonjande apo asima pangam, tomba peso asimente bangam, tonjanu dube nambale aben, longe la buinte yam. Iwie na kwalan binyom, Iwie tin lambo diwom, tonjanu dube munamo aben, longe la buinte yam. Tete di mabola masoma o nyolani nponda ndedi. Gola bisom di mongom sange o diele biso. O bolanga na o beteledi. O mika o dinala Yesu Kristo. Amen. Lucas bepasi dom na diboa miemba botiama bosona tena mumlonde mine oteneti la bena. Namo ingea atombea la Yeriko. Nde omboa motomo ata oten dinala una sakeo. Mwane daba kote di nutambwa. Ata pula jene nja Yesu enu. Nde asita awele onjoma dimuti. Ebanja ata a utamte. Namo anyamila obusu. Ondea omonya buiba na enemo ebanja latende atano angamene tombea. Amen. Bona tete na bona yeye. Oye ne pasi na ingusa miemba sakeyo ende biso elangisa ya moto nyena mambo madingelemo masima bolano epolo na awele olondi senje monyongi na mbale. Nde ompudina asuweye o dimene lena ayabano abola nende dibiela au na mwanu na kana amabwano nyongi jene Yesu asele mobusu na kwa lena na mila ale ojondea umonya buiba ebanja ata abiana laonde Kristo amatomba no yeketenge amende jenemo. Ba ndolo onyola supe bonba wenge na inponda ditalasu dimabwanyongi olongamene Kristo omamene na ndeki iwo yena na bopselanyo lomoto ena akwalana nga asibikane ena akwalana asiben ponda aba abole asonde neni na awele olongamene Yesue
muna tete muna yeye bupisane lambo di meke uwa na ubene ponda na ubie bwena uwele uso mwanu. Ebanja moto ai mabia jokwa ai mabia kane osumote na jokwa pelende timbisele titimbe emende wana tumbwane ombasanidi mwanika ponda mo lobande eponda monde amasebe yeponda abai sepe bisona libole mo dongo di wala dom di titi bukate o nyola mbolo lepe o nyola ponda su mote anane momene na abene to awa iba a ma bolano o nyola tete o mbasanidi mwanika muna tete na muna yeye jemi alasu disuele biso o munu waso ebanja etengen yepenyengen na dibe bebe na mo o ponda suya lunge yese. Amen. Na mabolande wa masoma tete onyola yene yala na mun mwanu leye biso o potise biso mena njeme ke biso nadi wele odonga mene uwa na bwane uwa munyenge o dinala Yesu Kristo din jabe ya dibela mikusa na bana banywe dibela mandabu masumambia dibepe o nyola mwemba mongo mpuli na mwasuma donga mene wa yeketenge o dinala Kristo Yesu. Amen. Wamumene tele winda umonya tumbalongo obole jalabwam o dinala Kristo Yesu. Amen.